Ekj saj gooden Morjen to aule un ekj heet junt uk aula welkom vondoag. Ekj weet nich, aus ekj junt hia wada kaun brinjen, soo aus daut tus kjemt. Daut spält sikj emma soo, doa sent emma veschiedne Dinja. Doa, wua eena es, doa feelt eena sikj comfortable. Een Dinkj, wua ekj emma aun denkjen doo, wan ekj hia een bät waut väabrinjen doo, dan woa ekj daut bloos emma en, woo wichtich daut es, daut wie fa Deena bäden doonen. Daut spält sikj soo, daut lat emma soo leicht, wan wie doa irjent sent, om to denkjen, oh, dee kjennen gaunz leicht prädjen, oba wan wie ieescht bie enaunda sent, un wie wellen waut brinjen, dan es doa emma eena, dee sajcht, wäa wie sent, un dan mott eena twee Bilda beseenen. Sie ekj dee, waut hia saul noppgonen, ooda nich? Un dan es daut eensjemol een Kaumf. Oba mie jeit daut soo, wie sent aules Menschen un de eensje Wajch, waut ekj hia waut kaun rutbrinjen, es von Gott, Gott mie de Wieed woat jäwen. Ekj docht doaraun, daut es von dee, waut hee sajcht, wua de Bootschoft jewast sent von Wienachten, oba for some reason, Gott läd mie bloos aum Hoat, waut ekj soo een bät von räden, waut daut deit, wan wie onrajchte Entscheidungen moaken doonen. Un ekj hab hia proowt, excuse me, ekj well hia bloos een Maun, waut wie woaren hia een bät betrachten, daut es mau David, wua hee daut onrajchte Entscheidungen moakt un waut daut deit to ons Menschen un to am. Daut es nich bloos to am auleen, oba to ons aula. Un ekj well soo goot aus Gott mie daut waut de Krauft to schenkjen, well ekj hia seenen waut rut to brinjen. Oba ea wie wieda gonen, dan well wie ieescht toop bäden. Gott, wie sent die vondoag zemorjes dankboa, daut wie hia wada kjennen toopkomen un en de Tiet, wua wie sent, daut wie noch soo jeloten kjennen dien Wuat hia soo studieren. Un wie weeten nich, woo lang wie noch woaren kjennen, oba jeff ons Krauft un Moot, daut wie woaren fa de Tiet, waut wie noch kjennen, dankboa sennen, Herr. Wan daut uk aul es nich een leichtet Joa wia, oba wan wie ons no die dreien, doa es emma wada Hopninj, wie danken die doafäa. Un ekj bäd, Herr, waut emma du west haben vondoag, daut hia saul jerät woaren, daut du daut wurscht Krauft to jäwen un daut du wurscht daut säajnen. Un ekj bäd uk, daut wie woaren kjennen doa veleicht bloos een bät waut lieren, daut ons kaun halpen en ons Läwen. Bäd dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Daut es veleicht een bät väl läsen, oba om de Point rutbrinjen, dan spält sikj mie daut soo, dan mott ekj daut brucken. Ekj well ut 1. Samuel 21, well ekj een Enj läsen. Ekj well bloos een kjlien bät sajen, ekj hab daut nich aula opp de Bibelvarsch, because schlieslich ekj wudd hia bloos stonen un läsen, dee hia de näakjste mearere Kapitels wäa, but anyway. Dit es eene Tiet, wua David flichten must. Saul wull am bloos ombrinjen un nu must hee hia flichten. Un äwa däm wort David mootloos un dan deed hee Entscheidungen moaken, waut nich fein wieren. Nich fa am un nich fa aundre Menschen. Ekj well hia daut Enj läsen, daut es en 1. Samuel 21. Un David stunt opp un veleet Jonathan, jinkj trigj no de Staut. Dan jinkj David no däm Priesta Ahimelech en Nob. Däm Priesta räd daut opp, daut David doa han kjeem, un hee säd: "Wuarom best du gaunz auleen jekomen?" Un David säd to Ahimelech: "De Kjennich haft mie no waut jeschekjt. Hee säd, ekj sull kjeenem irjentwaut sajen, waut miene Oppgow es. Un miene Mana hab ekj no eene besondre Städ jeschekjt. Oba waut hast du hia fa Väarot? Jeff mie fief Broot un waut du sest noch hast." Un de Priesta säd: "Ekj hab hia kjeen jeweenlichet Broot, bloos daut jeweide Broot. Du kaust daut haben, wan diene junge Mana sikj von friees wajchjehoolen haben." Un David säd: "Oba gaunz rein haben sikj miene Mana von de Frues jehoolen. Daut doo wie emma, uk wan wie bie jeweenelje Oabeit sent. Aus ekj veleet, wieren de Kjarpasch von de Mana nich onrein, woo väl sechra noch vondoag, daut wie dise Oppgow haben." Bloos en dit kjliene Enjstje, wan wie hia aul woaren kjikjen, dan kjenn wie aul at least vea Mol seenen, waut David hia deed, nich de Woarheit räden, nich? Like, ieeschtlich sajcht hee, de Kjennich haft am nich waut jeschekjt, un daut es nich soo, wiels hee deed flichten, hee rand von dän Kjennich wajch. Un dan de tweede, dan sajcht hee siene Mana, siene Mana haft, de ieeschte, de Bibeltiet wia daut emma soo, wan dee eene Oppgow hauden, dee musten eene Reinjunk derchgonen. Un dee sullen at least dree Doag eene Reinjunk jehaut haben. Un sajcht hee, siene Mana haben sikj gaunz rein jehoolen, oba dee hauden kjeene Mana, hee wia auleen. Ekj well bloos kloa moaken, ekj doo daut hia nich sajen, om daut ekj doa wada doaraun, ekj well bloos seenen, aus wie kjennen een bät waut von dit lieren. Like, woo daut deit, wan wie nich de Woarheit räden un uk wan wie orrajchte Entscheidungen moaken doonen. Oba David haud hia kjeene Mana, hee wia hia gaunz auleen. Un dan toolatst sajcht hee uk noch, daut doonen see emma, even wan see uk en jeweenelje Oabeit sent. Soo, daut wia hia een noch kloara Point, waut David hia soo nich deed de Woarheit räden. Oba ekj docht soo, ekj well hia een kjlien bät trigjgonen no daut Joa, wua wie bennen sent. Ekj jleew nich eena von ons wudd kjennen sajen, wie haben bloos een scheenet Joa jehaut, wie haben een bät een framdet Joa jehaut. Un ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj weet daut, wan wie mootloos woaren doonen, dan es doa eene jratre Jeläajenheit, daut wie woaren kort komen en ons Läwen. Daut spält sikj soo, dan haft de Fient mea Krauft von Menschen. Un ekj denkj aun eene Jeschicht, waut David Jeremiah mol sajen deed. Un of course, daut es bloos eene Jeschicht, waut ieeschtmol een bät jemoakt to Menschen een bät dietlich moaken, woo daut werkjlich es. Oba David Jeremiah, dee haud mol eene Jeschicht, un hee säd, daut wia mol een Dach jewast, dan haud de Fient haud een yard sale jehaut, dan haud hee siene Tools vekauft. Un doa wieren veschiedne Tools jewast. Eent wia Rikjdom, eent wia aufjenstich sennen un jietsich sennen, ooda, like, de eene, waut doa besonda wia, es mootloos sennen. Discouragement, wudden see daut opp Enjlisch venanen, oba ekj weet nich krakjt, waut daut rajcht sajcht, mootloos sennen, oba daut Tool wia daut dollste aufjebroaken, daut wia daut ieeschte, un dan wia de Froag, wuarom es daut Tool soo dia? Dan sajcht hee, daut es daut baste Tool. Wan hee Menschen ieescht mootloos haft, dan kaun hee daut gaunze mieeschte met dee aunfangen. Un ekj well uk bloos fa mie selfst sajen, wan ekj en de Tiet nenjeroden, wua ekj mol sent hab, wua ekj mootloos sie, dan feelt sikj soo eena daut väl leichta to waut aunjäwen. Un doawäajen, ekj weet nich, veleicht es daut, wuarom mie daut soo aunkjeem, daut daut veleicht wichtich wia, wan wie deeden mol kjikjen, waut sent de Entscheidungen, waut wie moaken doonen. Wan wie ieescht aunfangen mootloos to woaren, dan woa wie leicht waut doonen, waut doa nich daut baste es. Wie woaren een bät wieda gonen hia. Un de Priesta jeef am daut jeweide Broot, wiels doa kjeen aundret Broot wia, aus daut Broot von de Jäajenwuat. Doa kjeen aundret Broot wia aus daut Broot von de Jäajenwuat. See hauden daut aul vom Desch jenomen, wiels see aul freschet doahan jesat hauden. Doa wia dän Dach bie dän Priesta een Maun, dee eent von Saul siene Deena wia. Hee wia doa, om eene jesazliche Sach to moaken. Sien Nomen wia Doeg, un hee wia een Amonita, de Väaschta von Saul siene Häad. Dis Maun, wan wie dän, dee woat hia lota mea aun onse, doa vom Enj von dise Jeschicht, wua wie seenen, waut dis Maun fa eene Influence haud aun dise gaunze Jeschicht. Un David säd to Ahimelech: Hast du hia noch een Spieß ooda Schwieet, waut ekj brucken kaun? De Kjennich schekjt mie soo hastich wajch, daut ekj nich mol Tiet haud, om een Schwieet ooda aundre Jewäa mettonämen. Un hia wia et wada soo, de Kjennich haud am nich wajchjeschekjt, hee wia wajchjerant, hee deed flichten. Oba ekj denkj bloos emma wada aun, daut es to seenen, hee haft daut jeseenen, hee must Rot haben, un daut es äwa däm nich jlikj jebläwen, aus daut nu dan rajcht wia ooda orrajcht. Un von hia wieda woa ekj een bät äwagonen, 2. Samuel 22, Varsch 8. Oba wuarom sent jie, un okay, dit, ekj well mie hia klammen, dit es nu daut Enj, wua David, waut wie jrods äwen, daut es daut Enj, wua David flichten deed. Un nu go wie äwa no daut Enj, wua Saul daut enwoaren deed un wua Saul vedrisslich es. Nu sajcht Saul: Oba wuarom sent jie aula soo hinjarichs to mie? Kjeena sajcht mie von mien Sän met Esau sien Sän een Vespräakjen moakt. Kjeena unjastett mie ooda lat mie weeten, daut mien Sän mienen Deena David oppjereizt haft jäajen mie, un nu jrod wua no mie lieet. Un dan de 9. Varsch: Dan sajcht Doeg, dan säd Doeg to de Ammonita, dee bie Saul stunt: Ekj sach Esau sien Sän en Nob, un daut hee no Ahimelech, Ahitub sien Sän, jinkj. Un Ahimelech fruach däm Harn no Rot fa am, un hee jeef am, un hee jeef am to äten un uk to drinkjen, un uk daut Schwieet, waut Goliat dän Filistia, uk daut Schwieet von Goliat dän Filista. Un Saul leet de Priesta Ahimelech no am, Ahimelech un aul siene Frintschoft, dee uk Priesta en Nob wieren, komen, un aus dee ver am wieren, säd Saul to Ahimelech: Horch mol häa, horch mol häa, Ahitub sien Sän. Un Ahimelech säd: Ekj sie hia fa die, mien Kjennich. Un Saul fruach am: Wuarom hast du hinjariks met Esau sien Sän jäajen mie jeplont? Un wuarom hast du am Broot un Schwieet jejäft un fa am von Gott no Rot jefroacht, soo daut hee jäajen mie es un uk krakjt vondoag no mie luat? Un Ahimelech säd toom Kjennich: Es doa sest wäa, dee von diene Aunjestalde, dee soo to truen es aus David, dien eejna Schwiasän un Väastasch von diene Wajchta un aunjeseenen mank diene Deena? Waut es een Varsch? Daut es, actually, woaren hia met wachten, oba hia kjenn wie uk seenen, wua daut Ahimelech, daut wia een Priesta, un David, aus hee doa han jinkj, dee deed am rein gaunz vetruen. Like, hee docht, David wia een Maun, waut to vetruen wia. Un hee jinkj un fruach no Gott fa am fa Rot. Un waut ekj hia, de Punkt, waut ekj dit irjentwua well rutbrinjen, es, wan wie wudden tru sennen met Menschen, dan wudden dee bäta weeten, woo dee ons halpen sellen, nich? Oba wan David hia haud, wia tru jewast met Ahimelech, dan wudd Ahimelech hia uk han jewist, waut hee sull fa dän doonen, daut et wudd han daut rajchte Dinkj jewast fa am. Oba soo aus et sikj nu romneem, Ahimelech wist daut nich, daut hee flichten deed, un David deed am daut nich soo staut sajen. Hee säd, hee wia aun de Oabeit jeschekjt vom Kjennich. Soo nu deed dis Priesta am hia gaunz to Schekj halpen, soo goot aus hee kunn. Oba daut latste Enj, wäajen David doa nich wia tru jewast. Wie bloos, wie noch met wieda kjikjen, waut doa dan passieren deed, wäajen David nich tru wia. Un hia sajcht, un dan sajcht Ahimelech en de 22. Kapitel, Varsch 15, dan sajcht hee: Meenst du, daut dit daut ieeschte Mol es, daut ekj vom Harn fa am jefroacht hab? Daut es daut nich. Un von hinjariks jäajen die plonen, doa weet ekj nuscht von. Un uk kjeenen von miene Famielje. Un de Kjennich säd: Du, Ahimelech, un diene Voda siene gaunze Famielje woaren fa dit stoawen. Un de Kjennich säd to siene perseenliche Wajchta: Schloot dän Harn siene Priesta doot. Dee haben David jeholpen. Wisten, daut David opp de Flucht wia, un see säden mie daut nich. Oba de Kjennich siene Deena deeden däm Harn siene Priesta nuscht nich aun. Dan säd de Kjennich to Doeg: Nemm du un schloot dee doot. Un Doeg, de Ammonita, neem un schluach de Priesta doot. Dän Dach schluach hee 85 Mana, dee dän lensichten Efod druagen, un em Nob, de Priesta äare Staut, schauft hee Mana, Frues, Kjinja un Schootkjinja auf, un uk Rinda, Esels un Schop. Bloos Abiatar, eena von Ahimelech siene Sän, dee uk Ahitub sien Grootsän wia, kjeem met sien Läwen doavon. Hee rand wajch un jinkj no David. Dit Enj hia soo, es krakjt de Punkt, waut ekj well rutbrinjen, es, David haud von väaren, aus David, hee wia von väaren aun tru jewast un haud am krakjt jesajcht, waut hee wull, dan wudd Ahimelech han jewist, waut hee sull doonen. Un dan wudd dit nich aundasch aus dit passieren. Oba nu, wan doa wia een Läs omjegonen, un ekj hab bloos een bät seenen, dit es een Enj, wua wie kjennen seenen, waut haft daut jedonen to aul dise Priesta, daut David nich tru wia. Dis Maun hia, Doeg, dee schluach doa 85 Mana doot, daut dan noch, sajcht daut noch een Deel Schootkjinja en de Staut. Un dise Mana, daut wieren aules Priesta. Wan hee wia tru jewast, dan wudden de Priesta veleicht han kunt de Priesta äa Läwen raden, oba wan hee nu ontru wia, nu musten äa Läwen aula oppjäwen fa daut. Un lota es daut, David sitt daut uk aun un hee kaun daut uk seenen, daut wan hee haud daut rajchte Dinkj jedonen, dan wudd et nich aundasch passieren. Oba wan et ieescht too lot es, dan es et too lot, nich? Dan hab wie dän Mistake jemoakt. Un daut goode Dinkj waut doa es, Mistake moaken, daut es een Dinkj, oba waut wie met dän Mistake doonen, wan wie dän jemoakt haben, daut es daut aundre Dinkj. Wie woaren hia noch een bät wieda gonen. Dit es hia dan, Abiathar, dee rand hia dan wajch un jinkj no David un hia kjenn wie daut uk seenen, daut David daut regretting deed. Aus hee dan, dit es hia em 21. Varsch, doa sajcht et, aus hee David säd, woo Saul von dän Harn siene Priesta aufjeschauft haud, säd David to am: Aus ekj Doeg dän Dach doa sach, wist ekj, daut hee secha Saul doavon sajen wudd: Ekj sie schuldich fa dän Doot un fa aul dän siene Frintschoft. Hia kaun David daut seenen, daut dän Doot, waut dee aula hauden jekjräajen, daut hee schuldich wia aun daut. Un daut es mien ieeschte Punkt, waut ekj well derchgonen. Un ekj hab bloos jeschuss, met de Jeschichten von David derchtogonen. Un nich daut ekj jleew, daut ekj aun David prädjen well, et es bloos, doa wieren een poa feine Dinja, wua eena kaun waut von lieren. De aundre Dinj, waut mie hia jankat äwa to kjikjen es, David, aus David mol de Entscheidunk moaken deed, daut hee Uria siene Fru, daut hee met dee toop sull een Kjint han, hee haud met dee toop jesindicht un nu sull hee een Kjint han. Un nu, derch daut, de Dinj, waut ekj hia well äwagonen, es, derch daut well hee proowen siene Sind too to dakjen un woo daut bloos nich schaufen deed. Un waut hee derchjinkj, om daut hee de Sind wull too dakjen. Soo, wie woaren hia noch eemol eent äwagonen. Dit es en 2. Samuel 11, Varsch 6, wua ekj hia soo een Enjstje well läsen. Dan schekjt David eene Norecht no Joab, daut Uria, de Hettit, no am komen sull. Un Joab schekjt Uria no David. Un aus Uria doa han kjeem, fruach David am, woo Joab un de Armee daut jinkj, un woo de Kaumf jinkj. Dan säd David to Uria: Nu go no dien Hus un wausch die tus de Feet. Un Uria jinkj ut däm Plauz rut, un see druagen am een Jeschenkj vom Kjennich hinjaraun. Un Uria jinkj rut un bleef ver däm Plauz met dän Kjennich siene Aunjestalde. Dee Nacht, hee jinkj nich no Hus. Aus see David daut dan säden, daut Uria nich wia no sien Hus jegonen, säd David to Uria: Du best een Stoot wajch jewast. Wuarom jinjst du nich no Hus? Un Uria säd toom Kjennich: De Kjist en Israel un de Juda bliewen em Zelt. Un mien Kommandant, Joab un siene Mana, aula bliewen opp eene opne Stap. Woo kaun ekj dan no een mien Hus gonen un doa äten un drinkjen un met miene Fru schlopen? Soo secha aus du läfst un diene Seel läft, woa ekj soont nich doonen. Ekj finj daut hia sea interessaunt, woo David hia well siene Sind toodakjen un woo Gott daut äwa kjeene Wajch tooleet. Hee proowd waut hee kunn. Hee docht soo, wan David wudd schwind no Hus, wan Uria wudd bloos schwind no Hus gonen, dan wudd daut aula Senn moaken, daut siene Sind nich wudd ver dän Dach komen. Oba wan Uria daut nu bloos nich deed, nu kunn hee daut nich unjadakjen. Nu bleef daut doa bloos een Dinkj, waut doa wudd openboa woaren. Un wie seenen daut hia wada, hee proowd wada un wada. De 12. Varsch. Un David säd to Uria: Bliew vondoag noch hia un morjen kaust du trigjgonen. Soo bleef Uria dän Dach noch en Jerusalem. Dän näakjsten Dach kjrieech David Uria met am to äten. Un David eet un drunk met am, bat hee am bat hee am bedrunken haud. Oba dee Nacht jinkj Uria un schleep opp siene jeweenelje Städ met de Aunjestalde un jinkj nich buten bot sien Hus. Again, kjenn wie daut wada seenen, hee prooft noch eemol un daut schauft nich. Daut deed bloos nuscht. Nu, krakjt nu, woo hee proowen wudd, daut schauft nich. Oba dan dän näakjsten Dach, dan sajcht, daut es de 14. Varsch, dän näakjsten Morjen schreef David eenen Breef aun Joab un hee schekjt dän met Uria siene Haunt. En däm Breef säd daut: Sat Uria gaunz väaren, wua de Kaumf aum hechsten es, un dan trakj diene aundre Soldoten trigj, soo daut hee doot schleit. Un dit es een Dinkj, waut mie een bät hinjsteit. Ieeschtlich, wan wie kjikjen dan, Uria druach met siene ieejne Haunt, druach hee dän Breef no Joab, waut sien Läwen wudd kosten. Hee must Joab daut brinjen un sajen, daut, waut doa bennen jeschräwen wia, daut hee am wudd dootschlonen. Oba wan wie kjikjen no David, dit wia noch nich soo sea wiet, ver daut, wua David daut aula derchjinkj, wua hee sach, woo väl Priesta wieren to Doot jekomen. Un nu, wäajen hee siene Sind wull bedakjen, betolt sikj am daut werkjlich, somebody sien Läwen to nämen. Bloos om daut daut saul. Hee docht, daut wudd am toorieekjen om daut bedakjen, oba daut rieekjt nich too. De Sind kjeem doawäajen rut. Oba hee wia wellich, om Uria loten doot moaken. Ekj wudd ons bloos froagen, krakjt nu, waut daut es, waut wie begonen haben. Enne Städ to huachmootich sennen, dan leewa ons hanjäwen un bekjanen, wuarom wudd de Näakjsta motten von miene Sind lieden? Like, wuarom wudden wie nich leewa wellich sennen, om bloos Buss to doonen? Wan wie Fäla haben jemoakt, dan mott wie bloos groot jenuach sennen, om daut toostonen, daut wie sent dee, waut daut jedonen haben. Enne Städ daut wie wudden dän Näakjsten moaken doano lieden. Oba daut aundre Enj, hia haft David jrod dit jedonen. Hia haft hee jrod loten disen Maun doot moaken. Oba waut deit hee hia wada? Nu haft Gott Natan no am jeschekjt, om am ne Froag froagen. Un dit es en 2. Samuel 12, Varsch 1. Ekj deed veleicht mea aum Dolljumpen, oba dit es 2. Samuel 12, Varsch 1. Un de Herr schekjt Natan no David un hee jinkj un säd to am: Lot mie die mol waut vetalen. Doa wieren twee Mana en eene Staut. De eena wia rikj un de aundra oam. De Rikja haud een Deel Schop un Vee, un de Oama haud nuscht aus een Laum, daut hee sikj jekoft haud. Hee foodad daut, daut et fein met siene Kjinja toop oppwoss. Daut Laum eet uk soon Äten aus hee deed, un drunk uk ut sien Kuffel. Daut lach bie am opp de Schoot un wia meist soo aus eene Dochta fa am. Nu kjeem doa een Dach een Reisenda no dän rikjen Maun, un däm wia daut too schod, eent von siene ieejne Schop ooda Vee to nämen fa däm. Fa dän Reisenda, dee doa jekomen wia, hee neem daut Laum von dän oamen Maun un reed daut fa am, von dän oamen Maun un reed daut fa am, fa däm, dee no am jekomen wia. Dan wort David doll, dan wort David sea doll äwa dän Maun. Un hee säd to Natan: Soo secha aus de Herr läft, haft dis Maun dän Doot vedeent. David, dee saul daut Laum veamol auftolen, fa waut hee jedonen haft, un daut hee nich een Jaumahoat äwa am haud. Dit es een kjlien Enjstje wieda. Hia hia wie daut, hee haud nich, hee sajcht, hee, woo jana nich een Jaumahoat äwa am jehaut haft. Haud hee een Jaumahoat äwa Uria, wan hee haud jehaut, wudd hee am han uk loten läwen, nich? Soo hee docht, hee deed daut, hee doll fa sikj selfst denkjen, soo hee leet Uria dootschlonen. Oba waut sikj mie hia soo interessaunt hieet, un woo David daut sea hastich to seenen kjrieech, wäa hee es, es nu en de 7. Varsch. Ieescht haft David sikj krakjt utjesproaken, waut jana aules vedeent haft. Nu sajcht Natan, sajcht Natan, wäa de Maun es. En de 7. Varsch, un Natan säd to David: Du best de Maun. Un nu horch, waut de Herr Israel äa Gott to die to sajen haft. Hee sajcht: Ekj hab die toom Kjennich äwa Israel jesat, un ekj hab die ut Saul siene Macht jerat. Dan säd David to Natan: Ekj hab jäajen dien Harn jesindicht. Un Natan säd: De Herr haft diene Sind vejäft. Du woascht nich doafäa stoawen. Oba daut Kjint woat stoawen, wiels du dän Harn veacht hast. Dit wia hia eene Strof, waut David hia kjrieen deed. Natan säd am haustich, wäa hee wia, un dan aus David daut sach, dan deed hee uk fuaz Buss. Un ekj well bloos noch sajen, wie kjennen daut hia seenen, Gott haud David fuaz vejäft, hee haud Vejäwunk jekjräajen. Oba doa wia eene Strof, waut doa komen deed. Un ekj hab de Varsch nich aule oppjeschräwen, wäajen daut wia äwa däm een Schrift toom läsen. Oba de Strof, waut doa kjeem, wia, wan wie hia daut bloos wieda läsen, dan de Strof, waut doa kjeem, wia daut Kjint, waut David un Uriah, waut David un Bathsheba toop hauden, daut Kjint, daut must stoawen fa daut, waut see jedonen hauden. Un daut storf uk en weinje Tiet no daut. Oba ekj docht soo, ekj wudd nich, wie haben hia een Enjstje von jerät, waut doa, wan wie Fäla moaken doonen. Oba ekj well daut nich doabie loten, daut wie bloos doaropp kjikjen, waut doa, wan wie Fäla moaken doonen. Jesus, aus hee kjeem, hee storf aum Kjriez fa onse Sinden un wäa am aunnämt, dee darf daut nich bloos schwoa haben äwa daut. Wan wie am aunjenomen haben, dan woa wie uk Vejäwunk kjrieen fa onse Fäla. Un ekj jleich de Varsch, waut daut en Reema 15, Varsch 4 sajen deed. En Reema 15, Varsch 4 sajcht daut: Waut emma verhäa jeschräwen wia, wia jeschräwen, daut wie doaderch lieren sullen, daut wie derch de Jeduld un dän Troost en de Schreft wudden Hopninj haben. Un mucht dee Gott, von dän Jeduld un Troost kjemt, junt daut schenkjen, daut jie junt en Christus Jesus eenich sent un oppjenomen haft. Soo, ekj docht, wie wellen de Wäakj noch met een positiewe Noot schluten, daut jetzt nich daut et bloos Fäla sent, oba ekj haud eene aundre Message, waut mie aunjereet to moaken, un ekj haud aul Noot enjereet, un daut spält sikj emma wada soo, Gott leid mie no dit. Un mie feelt sikj soo, daut halpt mie dan veleicht mea, wan ekj bloos daut deed horchen, waut Gott well haben, nich no waut ekj selfst well. Soo, ekj jinkj no dise Message un Sindach, aus Quentin siene Message haud, dan wort ekj daut en de haud wesse Varschen krakjt soo aus ekj haud, oba daut soo, wie wudden doawäajen veleicht uk nich fa Tiet weinich lieren, wan ekj doa vondoag uk waut brucken, oba een goodet Dinkj, waut ekj emma saj, wua ekj mie emma freien doo, es en 1. Johanes 2, Varsch 1, un ekj woa hia läsen. Doa sajcht daut: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajchbliewen. Wan oba doch wäa sindjen sull, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es, un dee bie Gott däm Voda fa ons enstonen deit. Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt, un nich mau onse, uk fa aule Menschen opp de Welt. Soo dan kjenn wie daut, dan kjenn wie daut uk gaunz kloa seenen, wan wie han sent kort jekomen, de mieeschte es, wan wie dan uk wellich sent toom Buße doonen. Un ekj docht bloos aun von dee zemorjes, mie spält sikj soo, ekj haud een bät Angst, ekj wudd mau eemol nich enne Tiet oppwaken, un nu wia ekj äwa däm goode Tiet oppjewoakt. Un ekj funk mau eemol aun to woaren, un funk een bät een Kaumf opptostonen. Un daut es, aus daut dan es, wan wie wellen waut fa Gott doonen, dan kjemt doa emma eena un dee bilt am aun, wäa eena es, nich? Soo. Un ekj sie uk kjeen perfekt Mensch, ekj hop, jie weeten daut dit nich, daut ekj doawäajen hia bowen sie, wäajen ekj dee sie, waut ekj jleew, waut doa bloos daut baste weet. Ekj must bloos mau eemol erwoaren, daut ekj wudd Gott opp iernst mol froagen, daut feelt sikj soo, waut ekj haud reed jemoakt, daut wia met eemol bloos aula wajch. Oba ekj dank Gott doafäa, wan wie no am komen, dan hee es emma wada wellich toom ons halpen. Un ekj well hia noch eemol een poa Varschen ut Matäus 11:28. I guess daut sent miene favorite Varschen, waut ekj noch leicht vebrucken doo, un no daut dan, wua wie schluten. Un ekj woa dan bloos after daut, wua wie noch een Jebäd doonen, un dan wua wie schluten. En Matäus 11:28, doa deit Jesus ons Moot toospräakjen. Hee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel, wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Jo, wie daut uk soo feelen, wan wie no am komen, daut sien Joch nich drekjen deit un daut siene Laust leicht es. Ekj saj emma, wan ekj soo feel, daut nu hab ekj wada irjent soo waut jedonen un mie es daut emma interessaunt, wan eena dan bäden jeit un Gott no Help froagen deit. Ekj jleich daut emma, woo sikj mie emma feelt. Un I'm sure jie woaren uk aule jun Wajch han, woo Gott junt auntwuaden deit. Oba waut ekj emma jleich, wan ekj hia jebäden, ekj feel like, nu hast mol jescheit oppjemest, un wan ekj dan bäden deed, dan woo Gott mie meist emma wua derch een Leet ne Auntwuat jäwen. Mie es daut emma väl wieet, dan meist woat daut aun, ekj hab een Leet em Kopp, waut de Moot toospräakjen deit. Un fa mie es daut emma mien Answer, daut Gott haft daut jehieet. Soo, wie woaren hia dan nu schluten un dan woa wie bloos noch toop bäden. Herr Jesus, wie danken die fa dise Jeläajenheit hia, daut wie hia han kunnen waut seenen to lieren. Un ekj dank die besonda, Herr, daut du mie aus Krauft jejäft hast, om hia waut väabrinjen. Ekj bäd, daut daut mucht sennen toom Säajen jewast. Ekj bäd, daut daut mucht something sennen, wua ekj selfst uk waut kaun, waut ekj lieren un stoakja woaren. Un ekj froag, daut du wurscht jieda eenen säajnen derch disen Dach, waut emma see doonen. Un daut wie aule wudden wellich sennen, om dien Wuat utbreeden un daut wie mea Menschen kunnen no die brinjen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.